guys, tôi nói làm sao có tin ra cái tàu vlog á, cái trường tập hai trong cái bài cái này không lưng à, nha hay nè, kiểm tra, tâm sao đấy chẳng đây, mà tâm thế này nói, bọn chị thấy là có am sẽ, am phải bắt cái hay đâu, tôi có bắt được đó, sao mới được cái hiện ta, cái tay tâm sao nó bắt sẵn, không sai được ba, ăn quả chicken roll sai được ba, sao anh ta, được sát cái xe không ăn lần cái, cái chừng ông phụ mà lại xin này, hay ta sẽ bắt ông thằng này, cái tao buộc cái anh ấy chỉ sát tin sát tung hay cái là tin itu Sunday, cái anh ấy đi đó cross tung á, abadi đó tapi kalang gana, cái nó rong bay, ông khana phụ mà lại xin này, cái finally guys, từng pepe kang cái có một cái bag rồi tự giác, cái từng tao buộc ông xin này xí, cái nó rong nó chụp phụ mà hay đã, nó ngay trong đi, nó ngay trong đi, thì cái gì? nó ngay trong đi, nó ngay trong đi, sao cái thằng này serious cái, nó ngay trong đi sao đấy? cái nó ngay trong đi, vì sao đó? 어nek 살인 강한 거 쓴다 너도 뭐 백만 뭐시면 백 rupiah tuh ini just berapa 백 rupiah ini pasen 백 tuh dong ini dalam lagi semua 엄마 문정 짜 누나, 뭐냐 눈 떡이 싫다냐 nó còn cái siainya Okay guys, sung tabuk sok pai kya khumleng bajar nai di khumleng ni view busuk ke nai thok bra tong thogo phai kya hangke ken rog go to joton phai tong thong jana he da khumleng belai tong thogo tam nin ke ti prasarong mamang ang mar ken thong jo horangi bazar khai tong phana kon wana na kare tam nin male chini borok mamang sang ke ba ka chung tabuk sida phai kya chama jagawa kai ani thokjong ma dugana tang kai tabuk iko ki bo bag rok bera kha ga chung tabuk na khawra jagawa chicken roll hwnkhe tai chicken fried rice tei chomin tei chicken kebab na kha hwnkhe chung tabuk chalai nai nai di busuk thogo ra markhe hwnkhe boka chawi tongo tabuk chomin nai di oh my god thogo markhe hwnkhe aboni yagulo chung phaikya juta naina bagai nai di oro jagao busuk juta naithok ke joto juta ma thogo ta ba hwnkhe odaran di dugano gangai dam khaike bo khaiwo gange mane binormang bui fast phaibai onek mane mo borok bo kaham gange chung tini juta naina phaijak gange borok bo binoro phaige no gobang ma mane borok phaini bang ta binoro gange bo borok bo kaham bala habon bagai borok bo tharja go abai tang ke nong nang ta furunga nai di bini o sakaro go taibo bini o juta gobang ma dai tong pura haini gobang ma gange o sakaro go sakbai kha dajak Tabung guys, juta tuh kan sampai jak ke juta naik cuma juta zor sampai rek napa nak? Ke bini size mai yang idara bini tadi satu kan no, nah tanggo, nggak nanya kita tabu berarti hamjak nonoh furungan nonoh lai tuh. naina Terus, ada six para mau big size. size kotor manja ka ঠিক আছে একদম। terus ini apa? Tabuk hwnkhe chung juta paibai akobai mokhitung pai tongphaio nakha chakumra bosok sab chakumra bosok thokjak please comment khai sadi hwnkhe tabuk nanai amo hwnkhe lai pata ke naidi mokhitung katal kaham ekdom fresh hwnkhe borok bo bango bazarogo hwnkhe tabuk hwnkhe chung phai tongo chicken khaimani laino hwnkhe tabuk sok paikya hwnkhe kisa kakai botlang ta sinai hnai nawi tongo ta hwnkhe obo ratha drop ra bahan se hokulung phaiei tongo mane kutung ni bagai ta tak to masing jora kutung ka to hoku phaio ha da bang kai tabung ke phaijau ka ketei tlangna ni bagai gang to meging ke paipru motamuti kebang no payatan hinmale mui thogya eba ke mairok chan muchungya gangka mayo khuipa no mui thogin bagai maiche meya hnai afuro go gangka megi songi jaw tangkan rok je ani daily blog nai rok nuk nang megi rok pai gangke mane paiza go tangkan ke tabung mane nyai tongo yango perabo wan dupung bidi nang khitari khamale ri robo bai rok ngai jengba phali mane ke ba kege khorong nei ke tabuk mani rok nawi tongo ken rok na haipeno noga thangai tai bo kaham ka fungai ta ang tam tini paikha hwnkhe oro jagao mamang jeng mane mani rok painang ka paijago tam himala oro ni darabai kaham no sinijak labon bagai hwnkhe go nakha norok no nogo thangai kaham ka fungai hwnkhe tabuk hwnkhe to nogo phirogoi tongo hwnkhe norok bai nogo sogoi malai ne hwnkhe guys an tinin hati body lotion
rangpang tikring chocolate popcorn hwnkhe kaju badam homose dam mani haino kisas manu yale 160 hwnkhe Maggi new bottle lai pata sakomra bosok chicken hwnkhe guys chung nogo sokpa kya hwnkhe nongno phunugui rekha chung tamtam hati khaikhe tina sangrang krai ni tai tamtam khai nongno tini phunugui tongane nong nai tungdi bazar hemani kachang kha hwnkhe tabuk kisa rest khaigena hwnkhe tai macha phunugno tamtam mo besa phunugan tang nong nai tungdi tinto kakai tu buja kakai bin janai tabuk hwnkhe chicken boil khai tongo oro jaga turmeric powder tai salt rwoi abo rugui tongo tamni hwnkhe tini mosdeng janai dujung amoni bagai mosok thiroi mosdeng sakhangka tok bahan mosdeng thogjau hwnkhe je karai butini man abo karai no randi runai buti gena khana rakhe tok bahan susa jakhai hwnkhe tabuk hwnkhe moso yogui tongo thapla kutungo hwnkhe naidi anaming bura bo ani rang 100 sakmai khibuka tamkha sakmang nongno sawi khana next vlog o ke tabuk hwnkhe naidi thas ke pegi thanga bukja phan saimano he da moskati mosdeng ka markhan thogo hwnkhe tabuk hwnkhe chini chicken boil khaimabo monka hwnkhe ba mosdeng sapului tongo naina di busuk chaya jathok ngoi tongkha color bai ako bai pura haino marangjak hwnkha kai tabuk bono kaham ke sapului akuoi sanai kanai di busuk naithogui tongkha color he da hwnkhe tini chini nogo iko chakmara bosok no butui songo phianorok ang paitu mani no songkanani tongkhana atia do babu chini slice sakang pai ama songsogui si tongkha to chakmara bosok butui ke ang tini paitu manokhe khana phungu chasinaya bahaita hwnkhe tabuk khoro pias rei tongo hwnkhe kaham ke mix khai akuoi ke tabuk ang nakha mai khurei nai di busuk ke thokno hwnkhe norok buda tok bahano mosdeng thogjak eba kheba muida thogjak tam thogjak norok tok bahano tamkha thogjak please ano comment khai sai khnar di hwnkhe angkhe tok bahano mosdeng bai pengin thogjak do hwnkhe anga suk mui hwnkhe thogjak eta gai deshi tok bahan thogjak ang poultry thogjago ke tabuk hwnkhe maicha bai mani ang khajuri kran kisa chawui nagrana kaisa gai tabuk hwnkhe hor tong tong laio chung hwnkhe tinin bagui video aswk no jotono hambai guys paithak jora namen bagui